Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na mainiton na pagkahapon sa Indogabo sa muya pong padaba man na mga paradangog sa bilog na siyudad kan kaya Ninligaspi lalong-lalo na diyan sa sentro. Andyan sila nakikinig yung mga taga San Roque tabi mabuhay kamo. Diyan man sa Orosite, siyempre sa Pigkali, sa Sabang, sa Victory, sa Baybay. Marhay na hapon sa Indogabos, sa Orosite, Kabangan, Rizal. Uy, kapitbahay natin Rizal. Siyempre, ang lugar ni Manatee. East ka mo man o West, ano? West, Binanwahan West. Manatee in the house. Sundo kita 5 p.m. sa mga taga Old Albay District. Marhay na hapon man sa Washington Drive. Diyan sa Saudan, sa pamilya ni Kasag. Marhay na hapon. Diyan man sa Marquez, Tula-Tula. Good afternoon. Sa Kabangan, kumusta ka mo dyan? Siyempre sa Daraga, good afternoon man. Diyan sa mga nasa sentro, no? Diyan sa Pag-asa, siyempre si Ringman sa Market Site. Sa Gabos na taga Doña Maria Subdivision, diyan sa Tagas sa Binitayan, maray na agaman o kaya maray na hapon. Sa bilog ng probinsya Canalbay, sa siyudad Cantabaco, kumusta ka mo diyan? Siyempre sa siyudad Mancan, Ligao. Sundo na kita 5 p.m. Bicol Target katuwang si And, si Renz, si Luens. Asina sa kuyang tres compadres. Pading Jomar, pading Jim, asina kompareng Al. Sa Manibela, si Henry De Boy Mata. Boy, lawas kita sa aga tabi, boy. Mga alas 9 tabi, boy. Ta alas 11 so, kwan. Tulakan ferryboat. Manatee in the house. Anong merienda man meron ba? May delivery. Igwa ka na naman ng kasalan. Kaya din na. Si Manatee ang sa kuya pong padaba. Manatee in the house. Manuel Trillanes Tutanez. Ganun talaga. Dahil kagayon pagdangogon bagaban, talagang regal na regal. Yan. Pang foreigner Manuel. Kadaklan na baga mga Manuel, mga Spanyol. Spanish sounding na yung baga Manuel. Pareho kan Miguel Lopez de Legazpi. Yan. Sa imo man, Manuel Trillanes Tutanyez. So sa tahaw sa nangayon habuong kuduman. Abo mo naman ki primo mo. Taga Sorsogon baga ito. Loko-loko ka. Natatapig pigagarangang mon kamuto tapos preso. Taga sabi baga taga ligaw man ito tapos mga primohon mo man Buda. Loko-loko ka. Buda mapig nominar na kan Juan Sambayan na saro sa pigipilian maging presidente o vice-presidente. Makaigo kang primo na vice-presidente. Loko-loko ka man. Kalagad pig-disown mo si Senador Trillanes. Sinasabi ko, idol ko yan. Kamo ngayang dua ang magka-close. Ay, daga. Sige. News Direct in the house. Sa panagos na pag-inirib kan mga istorya
sa lado nasyonal, lalo na bubuda internasyonal. Si News Direct Edwin Peralta, pag-araw kaning oras, siya man ang nakatimon dyan. Siyempre, nakamonitor man, News Manager Mardela, si Angel may pinag-asikaso muna. Pagkatapos yaon dyan si Arven buda si Richard sa technical control. Ako po ang sa indong servidor sa radyo sa Indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Sa gabos pong nakaantabay sa radyo ha, pigabot ka sa muyang puwersa sa Bilog na Bicol, marahay na hapon, imaging sa luwas kan Rehiyon 5, sagkod na sa Facebook, DZGB News Online, good afternoon tabi isa sa Indo, hale sa Pilipinas. Sa inman kamong lugar, as in parte kan kinaban. Sige, di doro-diretso na kita nga ning makadakul po. May mga standby kita diyan sa luwas. Lunes gunyan, 28 kan bulan na Hunyo, taon 2021. Madalion man ade. Kabanga kan taon, tumbado na. Rimati na so kabanga kang taon. Nagpapalaog na kita sa saro may kabanga na taon na yaompaan pandemya. Sana po yaong kita gabos sa ligtas na sitwasyon, padagos na panarig sa amang Diyos na malampasan ta na ining pandemya. Mabulong na sa mga may COVID, asin kita po na pinagbibiyayaan ning karahayan ning salud, padagos na protehiran, asin daay man magkahelang tabi, imagamit ta ini na karahayan ning salud susog sa kamautan kan sa tung amang Diyos. Kumpadreng Al, marhay na hapon, go ahead. Maray na hapon, padi, puro paingalo ngunyan. Ang mga pulis, lalo ang CIDG na magparatorokad sa bulod para anapon, dakopon ang mga patupada dahil mainit man ang sa indang mga kalaban na posibleng sindaman ang tigbabantayan. Ini ngunyan pa ni ang sitwasyon pagkatapos na sunod-sunod bagaso nangyaring ambus sa kawayan Manito, Bangkirwan, Umapon, maginduman sa probinsya kan Masbate. Siring man ang iba pa mga aktibidad kan napigatamudan ng mga rebelding New People's Army dyan sa mga hararayong lugar. Dati-dati, lalo pag aldaw na Sabado asin Domingo, nariparong naman at bagat ang mga intelligence operatives dyan sa mga hararayong barangay asin burubantay sana ang mga patupada na yuman sa nakotaan libangan kan mga dayman magkagalinibo pag Domingo, manok, anhilig aragad dahil sa pandemyang COVID agigpit man ang IATF ang mga otoridad na iyo man ang burabantay kan mga pulis. Pero ngunyan na mainit ang sitwasyon kasi hindi mga kalaban dyan sa kabubuldan sa saindaman na mga opensibang pigigibo laban sa tropa kan gobyerno na anotaran kan DCGB News na sa urban areas na sana nakakonsentrate man ang mga pulis ko niya, lalo ang mga intelligence operatives kasi nagiging maingat man sinda dyan sa mga rayong barangay dahil nga nita baka maikap man sinda kan mga kalaban on kaya sa ngunyan ang mga tutupada dyan sa ibang rayong barangay nakakalusot man garay pa rin dahil nga nita may mga dunong man so mga mahilig man sa manok, magibo man kipaagi para makalusot kan sa indang hilig mientras na kalmado ngunyan ang mga autoridad. Di day maning kabig so ibang nagdidilin siya so naghuhulid up. Day. Inda sana sabi pa de. Kung igwaman. Si bagayod. Kay bagayod. Huli. Kabangha kan remisa sa mo. Mga verso
personal nito dyan. Lahat yan, lahat. Istorya man sanaan. Istoryaman sa na. Pero sabi baga, walang usok kung walang apoy. Anyway, tabi pa yan impormasyon, digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadring Al. Ang mga istorya dyan sa luwas. Da na tupadam. Fight naman na sa tupadaman ita. Dahil na naman sa mga nagdadakop, takot, magpasiring niya sa taas. Nagilok ba yung kamanino? Pag minawarang-wang baga dyan sa kalye, may mga pig-escorta na mga VIP. Labing iisog. Gilit! Maagi official may dapat daing traffic. Diyan sila magwangwang sa pasiring sa Surnas. Kung kanligas piman niya. Diyan so kan dahil na nadadali dahil na ipapagili anak aramon ta ang mga istorya sa luwas. Hans, marhain hapon. Go ahead man. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, mapasar ninduwang resolusyon naman ang hunta ng albay para sa problema sa halangkaw na singil ng kuryente kan Apex sa probinsya. Sinabi natawan Atty. Melissa Abadesa Aguililla na matapos na magkaipasundanin pagturipon ngunyan aldaw kay bahan ang nagkapera mga opisyales representantes kan APEC an enot na resolusyon na napagdesisyon na ninda na planong ipasar iyo ang paghagad man giraray sa Department of Energy na tugutan na ang nasambitan ng korporasyon sa indang kahagadan ng Certificate of Exemption katakod man kan sa indang Emergency Power Supply Agreement matang ani kaduwang resolusyon na planong nindang ipasar iyo ang pag-inganyar sa duwang geothermal power plant sa probinsya ang Bakman asin ang Tiwi geothermal power plant na magbid para makasupply nin kuryente sa albay tangan na dain na kaipuhanon pang bumakal kan APEC nin supply kan kuryente sa wholesale electricity spot market OSM. Sigun kay Abadesa kaipuhang maaksyonan na tulos ang bagay nini sa pinakamarikas na paagi asin panahon dahilan sa kundai mas magiging magabat ngunyan ang burubitbit na problema kan mga albayanong konsumidores sa halangkaw na singil nin kuryente. Kasabay pa kay ni sinabi man kan kinatawan na nangangapoda naman sinda sa board kan Aleco para ma-fast track na ang endorsement kay ni sa NEA tangani na matapos-tapos na nga ni ang nasambitan ng problema. Tinawan doon kan opisyal na dapat na magtarabangan na sa mga oras na ini ang mga nasambitan ng ahensya tangani na ma-resolveran ang nasambitan ng problema dahilan sa sigun sa iya mati nga ngunyan asin kan hunta probinsya kan Albay ang agabos na agrangay kan mga Bicol okay kan mga albayano na konsumidores kan APEC na naglanggaw nga ni ang singil kan kuryente ngunyan pang panahon kan pandemya. Nagataong asigurasyon ang kinatawan na kung ano pa man ang kinakipuhan na mga ispersos o lang na pwedeng ikatabang kan hunta provinsyal gigibuhunin din para man sana sa mga albayano. Pero Stabi, aware sinda na sa aga pipirmahan na kan Secretary kan Departamento de Enerhiya si Secretary Cusi so certificate of exemption kan albay over. Actually aware man kayan ang hunta provincial pero sinda in aid of legislation man gira rin pagpasa ninda kan resolusyon we mayaman nindang may parte man sinda sa pagtabag man digdi sa Albay Power and Energy Corporation na iyong naghampag man sa indang komitiba na talagang nadidipisilan naman ngunyan in kaso man daw na magkaigwapa ni problema o kaya ano pang mga kaipuan na asikaso sa mga maabot na aldaw. Pero at least makakatabang-tabang pa man iyan dahil tamang pwedeng sabihin na too late the hero sa aspetong iyan sa aga nga ni ibaga mapipirmahan na ito kundi makakadagdag pa sa puwersa at least so highest law governing body kan albay nagpahayag naman ng expression because a resolution is a mere expression. Yes. Tabi. Ngunyan, ang magayon na punto diyan sa indang ipinagbubusol, ining panibago na dakdang na so dumasay ka daw ang kabtang kan report mo so hahagadon kung mapopwede na ining sa tuyang mga planta ngunyan, ining yaon baga dyan sa Tiwi. Yes po. Buda sa bakon manito, kung mapopwede na napag-adala na tugutan iya na diyan naman o kaya makapag-bid man sinda direktamente na
iyon mag-supply nin kuryente sa Albay. Yes, sabi siya ni kinatawan Abadesa, igwaman sa nakitaligding pwedeng pagkuhaan ki enerhiya o kaya elektrisidad natatada iti pag-absorbit saran and baka ngaya kapag ini pa ang ginamit mas mababa ang sigil kan kuryente. Magayon iyan, first time na nagbuto, at least for starters, mapag-adala na anta, bako sa nakita duman magparabakal sa WESM na pinagprebentaran bagakan DOE, so APEC na magbakal sa ibang mga tiendahan in kuryente. Yes. O, di nakakapag-diktamen itong SUESM kan pamresyohan kang kuryente once na surge ang demand, mina palang kaw sinda ora-orada, daining mapapadumanan an APEC. Yes. Ngunyan, kung nalibawa ini mananggad, na puuna na matugutan, na ining duwang tiendahan na ining nagpo-producer ng kuryente digdi sa Satuya, ining sa Tiwi, Buda sa Bakman, baka lamang maka-uraabante man ang Albay. Baka lamang magyan-gyanan ng mga konsumidores. O di lamang magyan-gaanan ng mga konsumidores ng kuryente digdi sa Satuya, ano tabian? Yes. O di sa inida ni address sa DOE? Sa DOE tabi ini Sophia address sa kaiba na digdiso pag-address man sa APEC sa NEA tabi Sophia. Iyo ta, an APEC pa is sinda sa forefront ka nga mudangon yang kan tao. Tas sinda pa actualmente ang APEC pa is Aleco yan Aleco. Kapat man giraray. Kapag magaling ang Aleco yan, ang management lang so ipinasubli para mientras sa APEC. Roger. Ang problema, ang Aleco ngayon, ang board, dua. Kaya nga nitigagad na nga ni kinatawan na kung pwede, asikasuhon tulo. Asikasuhon tulos yan. O sige. So yung tabi si Pio, nangyari sa kabilugan kan na pagtiripon, pinapod ni kinatawan at ni Melissa Abadesa, may kinaaraman sa problema o issue sa halangkaw na singil kan kuryente digdi sa probinsya kan Albay. Ans Galoro, DCGB. Salamat sa istorya hali dyan sa luwa sa sangguni ang panlalawigan. So, nag-upload sa cellphone, tabi, baka kung emergency ini, ako mo daron ta, standby muna, Luwens, at the middle of our program, sa report ni Ans, nag-upload ini, baad emergency ini, urgent, or what? Hello, marhay na hapon, tabi. Good afternoon, Pio. Opo, si say tabi ini. Hindi po ini sa Dunsol. Pwede po makataoning komentaryo na of the Ay, paano kayo, sir? Nagpo-programa po ako, tabi. May ma-report pati nga ni. Taon-taon, pag commercial, mag-upload ka po, tabi, pagpatalastas. Ano po? sa abo ko man ako na tungkol din dyan sa sabi ni Pio o sabi ni BC NRM na ini ang balita ngayon totoo sigurado at garantado. Ano po yun? Ano po yun? Sa anong ko pwede on the air. Made taon-taon po pag commercial tabi ma-report mo na si Luwens kung ano ang sa imong gustong i-share man tabi kahuron ta katabi. Budamat time check mo na kami tabi. Ano po? Sige po. Sige, thank you so much. Sige, standby mo na Luwens tabi may mga dapat kitang basahon buday acknowledge dito po sa programang Bicol Target. Ngonya na pagkahapon oras Pilipinas, it's 4:27. An oras hatod sa Indokang. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Iliho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo.
Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 Ray-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word. An oras hatod sa Indokang. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Alaxan FR, ibuprofen and paracetamol Alaxan FR. Isang Alaxan, tapos ang laban. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swap. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swap. 10 pesos sana. Completo refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1451, series of 2020. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, Kulugilawas, Sipon at Ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Sanalahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha?
ACES, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Yes! May ipapasmart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Kain, aral, tulog, repeat. Wala na bang bago? Sa Coke Studio, may bago araw-araw at 4 p.m. Kaya pwede mong itodo ang beat mo. Drink a Coke with the gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger. Get a chance to win 1 million pesos, 50,000 pesos weekly, and todo prizes daily. Makaka-sound trip nyo pa ang inyong favorite OPM artist every 4 p.m. Kaya magtodo Coke break na! Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2020. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Convincing. Nasa linya na si Luens. Luens, maray na hapon. Go, go, go. Salamat tabi, Sir Pio, mismo ng pinatikitan kan manager kan Gregorian Mall sa Old Albay District area. Nadaing duwa-duwa man at tinikitan, Naraligas City Task Force Kalimigan Chief Mark Andy Marbella ang nakiki-overnight parking sa saindang bisinidad na duwang bihikulo.
Ini ani pinagunambita ni Marbella sa DC Chibeños na nagtataginting tig 2,000 ang gabos na multakan na nag-overnight na duwang bihikulo na ini kada saro sa may bisinidad kan sa Indang Mall asin nakapart pa sa may gilid kan Tinampo. Duwang bihikulo ini sarong puti na van asin sarong green na van ang minultahan na Marbella. Duwang beses na ini nangyari asin nagpark na ini digdi mismo sa may gilid kan Gregorian Malls asin sa may Serrano Street. Dahil man daw pwede naman mag-overnight parking dahilan ito nakakulukar sa na para sa customer. Susog kay Marbella pagpapailing ini na dakul na sa indaan na nagtataonin na pagsuporta sa indang kampanya kontra road obstruction. Kung kaya susog sa iyang pinagpapatanidan ang gabos na kung makikiparking man sana, magparking sa tamang lugar tanganin ang dai matikitan sinday malaganin welcome an sa indang mga bihikulo. Nata ito may aaga dumanin kapaparking na gari na ang parking area ninda managad over? Gari na parking area ninda tabi duman Sir Pio over. Ginibo na itong parking area. Ginibo ng parking area kan may sadiri kan auto. Ngunyan, inuyaman so manager kan Gregorian Malls. Iyulugod so uminapod sa inda na ngaya tikitan na nindong iyong buda evil clam. Taday na ngaya ini nagkakatararaban. Yan, oho. Kung kaya kara Marbella, nagpapasalamat man daw siya sa nasambitan ng establishmento, lalo na sa manager, dahil ang tama daw ang ginibukay ni tangani ng mataawanin disiplina asin mataawanin aksyon ang mga siring kining problema. Iyo, kuan naman yan. Kumbaga, talaon naman na violasyon. Roger to that. Sige. Roger, siyan tabi, Sir Pion, magadagdag pag-istorya. Ako po, si Luwens Burse Barcena. Salamat, Luwens. Istorya hali dyan sa luwas. Diretso man kan mga istorya dyan sa palibot. Dumang kita sa Premier Distrito kan Albay. Okay, sirens muna. Tapos sa sirens sirens muna no, sa daraga kita. Sa daraga, sirens nalo na nasa linya man. Rens, marahay na hapon, go, go, go! Yes, marahay na hapon tabi Sir Pia, sinamaray na hapon sa mga parantabay sa mga tuganyato nga mga bareta nagkiguani na pirmahan ni na Memorandum of Agreement and Bicol University kaya ba naman na Commission on Higher Education manangod sa pagpapagayon pa sin mas papakusog pa kan IT infrastructure sin magin man sa mga pasilidades para mas mapakusog ang learning management system digdi sa Bicol University. Ngunyan na pagkahapon ipinagpresentar ang proposal ni Sir Carlo Cortez, kaiba si Dr. Aris J. Ordonez, ang BU Information and Communication Technology Officer Director, as in pinagpresentar sa CHED, as in tinagamaan ni CHED nin budget na maabot sa 24.1 million pesos para maging marealisar ng bitan ng proyekto, ng bitan ng budget paggagamitan para sa konstruhir o pang-install ng underground fiber optic line dahil digdi sa ICTO hanggang sa gabos ng mga buildings digdi sa campus, magin man sa mga buildings digdi sa universidad, asin magin man sa mga faculty rooms kan mga professor, ini may kamawotan tanganing mas makusog pa na internet connections magin man, ngunyan pang nasa new normal learning system na ang pinaggagamit sa mga estudyante, magin man sa mga professor. Anaw ng bita ng proyekto pinagalaoman na mapuon sa mga masunod na bulan asin presente sa ginibong virtual signing ang presidente kan Bicol University na si Dr. Arnulfo M. Mascareñas, magin man ang Vice President for Academic Affairs si Dr. Amelia A. Dorosan asin si Dr. Ordonez. Yan tabi Sir Pio, ang magdagdag na impormasyon sa luwas, Rans Lunad, DC Jabinas. Salamat tabi rin sa istorya sa luwas. Sige, diretso pa kita kan bulos nin mga informasyon sa palibot. Yan na po First District kita, Pading Jomar, marahay na po. Go ahead, Padi. Salamat, Pading Pio, sa dagdag na bareta, mag-kooperar asing day na mag-gibo pa nin mga lakdang na mas lalong sa
kapigaduhan ining mga taga-barangay Bacolod kan Tabaco City. Ini ang naging pangapudan ni Mayor Crisel Lagman Luistro digdi sa mga residentes kan barangay na enot ng pinutulan, hinalian ng transformer kan APEC sa kadahilanan na tinugutan kan mga barangay officials na maglawgang APEC sa barangay para mamutulkan mga nagbabarayad. Sa naging pangapudan ni Mayor Luistro ay ang ginibo matapos na ipaabot sa iya mismo ang mensahe kan ipamaarama na taga-barangay Bacolod na nagpaabot din text sa alkalde na nagsasabi na mamuya kihabo ang alkalde mailaw ang Bacolod sa katapusan kan bulan na ini. Nagluluwas na sa pag-uugid kan DCGB News, igwang plano ang nagkapiran sa barangay Bacolod na magbutak nin sa diring transformer para pailawanan sa indang barangay. Sinabi ni Mayor Luistro na dahil ang kadini pag-ibuhon dahil ang mas lalong pagpapatunayan ninda ang akusasyon kan APEC na mga maabas ng kuryente ang kadaklandian. Imbes ipigproponer kan alkalde na mag-apply nin amnestia ang mga ini, aprobitsaran ang pinag-opresir na amnestia kan APEC digdi sa mga dain na nagbabarayad tangani na makabalik ang linya kan kuryente sa saindang barangay. Magigirumduman tabi pa de na nagkapirang bulan na nakakalihis kan nagbalo na magputol ang APEC sa mga dain nagbabarayad sa may mga delinkwente diyan sa Bacolod. Di isinda tinugutan kan barangay, mga barangay officials. Iyo. Ang ginibo kan APEC, binalikan na banggi, may karibang mga pulis, kinuha sa transformer, ubos. May justification kan APEC ta sa kulang-kulang 300, 200 na mga nakaristrong konsumidores sa sainda, at sana ang nagbabayad. Kung bibilangon, di pa sa bilang kan barangay official sa nagbabayad sa APEC. Nagluluwas na ang kadaklan ng mga ini, pinurutula na, pero may mga kuryente pa. Pinurutula pero may mga kuryente pa. Oo. Bigla-ligar kan APEC na yaon sa barangay Bacolod kan Tabaco ang puwersa kan mga strikers. Kung kaya, maski anong putol linda, pagtaod-taod, may ilaw na naman. Kaya ang naging solusyon ninda, hinali so transformer. Ngunyan, nagtaon ni na Ministriya NAPEC na itong sa mga illegalista sa Bacolod, sugabos na mga dain na nagbabarayad, kinimpira ng taon, mag-apply kang amnestia, asin paluway-luway na mariresolvera ng problema, sundo na maibalik ang ilaw sa sainda. Pero ang naging simbag, itong so ipinaabot na impormasyon kay Mayor Crisel Lagman Luistro na whether they like it or not, papailawan kan mga taga-barangay, susaidang barangay, sa katapusan kan bulan na ini. Yes. Sinabi kan alkalde na day pag-ibuhon niyan, tamas lalo sidang masususo sa bakong maray na sitwasyon kung i-insister ninda na una yun ninda ang pagpailaw sa barangay na daing permiso sa APEC. Yan. Sige. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar. Nako, problema sa kuryente talaga. Nako, sus matindi. Yan ang mga pangyari. Nagsaranga-sanga na lugod man di ba? Inasabi na nga itong sa mga policies na ipigpapautob ka na kaaging mga aldaw, sa tuyang service provider ning kuryente, po, tabi ay sinasabi. Yun na bagaan. Maray nga ita na-avert iyan bagang supagpurutol baga sa mga barangay na day nakabayad sa kadaklan, pati sa mga day nagbabayad, isasabay sa pagkakat nin kuryente, ba yan, ha?
O di paano lamang, Manay? Bye-bye time. Tamang-tama ngayon, Papa P. Tanganing mailaog tapay ni. Sige. Abangan, alas 5 bareta man with News Direct Edwin and Francia May Bora. Salamat sa pangaran kang Bilog na Tropa with Money T. Ako po, si Pio Fernandez. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.